Giovanissimo 6, Orsi primo, Varendas secondo, Genoni appunto terzo, Pizzamiglio quarto, Cozzoli quinto e Thomas Ceccon sale al terzo posto con questo crono 53,12. Affidati i nostri ragazzi, siamo appunto in gara per il nostro 2037, vi presentiamo il numero 4, la prima settima classe, Martina Mikulicic, quinto, Anna Casadio, Benedetta Fontana, Giulia Leonardi e Laura Marco. Numero 7,